Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
jangan barakuju. Sepanjang sejarah jo riwayat nan kami telah diterima di Baitul Demokratis memang ada 3 perkara nan dikatakan nan adalah Tuhan kita di Musa di Baitul Muqaddis nato ada 3 benda ramai menurut sepanjang sejarah lan babaco. Pertama yaitu Anjil Mu'alim, iyo dia mula di sana Satyo iyo nan nuran jahe kamasuk ke Baitul Demokratis nan tata bayi iyo lah di salah ayo. Iyo lah itu mula pertama nanti ko iyo lah denunanku. Dulu bana mo camila kejujuran itu bana iyo lah dengan moyo. Iyo nang kalau batamu camin ko indah dapat kita baduto. Oh kalau nanti bola pilih parangai awak, iyo parangai kenyokaro. Kalau baca mindi jamin itu bukan wajah awak nanti munan lagi kacau malaikat kalau wala bentuk akaro. Iyo di situlah denobana mencerminkan wartai hati itu. Hati ko mana modern kayo keadilan itu bana iyo lah de barangnya. Iyo nanti katakan rantai keadilan jangan janganlah dekan pulau. Bila tak jadi le 2 orang di dalam iyo ne bapak karo mangko ditunggulah nande orang nande baduo di mukoran kailah de nyocako apabila keputusan dijatuhkan iyo kaluan de rantai jago tapi ko indah di kapelan dan di banana rantai dan indah de tunayu. Iyo di situlah denobana mencerminkan niolanyo pulau. Salanan atau lah debana nyoe kita indah tapi lah baduto. Oh delainan itulah de baranyo nanti go perkara nan kirame di Baitul Demokratis yo. Iyo nana kami tarangkan iyo nana saja leh. Oh tapi nanti go perkara nanko kini menurut kabalan de barito indah ada di Baitul Muqaddis sehingga kurang nan kirame nyo sampai orang landa Israel nan tetap nan ninyo na marudo Iyo nama raso iyo lah paling padek ngapa raso paling ilah jual. Oh itu nan orang lah dari Islam oh tinggal mendoakan dosa nak di Palestina sana. Iyo semoga nanti diberi keajaiban dari Tuhan lah yang kayu. Oh delainan itulah de jawaban. Oh kaganti olah pelajaran de kita dan lagi malananku. Iyo kagantinan iyo lah pengalaman dek kita dari olah basamu. Oh kini di barita nyotaraki. Iyo di paduai malanganku. Oh minta dijawab karena kami oh dengan barisulah de harinya. Oh dengan tantu topar singgalang memang tarung doai denutanya. Oh adonan limo muka lu Tuhan muka lu kasalakan namonyo iyo bawujud inyo barupo tikako inyo lah de taraso tapi maka lu dengan limo indah adolah de mandehnyo. Iyo nandi tantanganyo itu akan kami olah parisu. Aku bana muka lu dengan limo tolong de jawab isu harinya. Iyo jangan iyo nyotolan sampai nangisu ilah talupo. Oh dan itulah jadilah itu kami
bertanya. Indah deh kami laba panjang-panjang, indah do kami bajelo-jelo. Pasangan hati di dalam dado, di dalam dado. Oh dia hari malam diberikan dah. Oh muda-muda.
Lapenan dari Marokal Aban Kasono anu sampai dalam berlimpit mata sumur. Anda menjalan bubur sarai yang tadi majalan. Hok naikkan burung. Entah bedo mana-mana badan kotopan singgalangan. Tio aku kawan lain naik di pagi lape dunia di bagai kita gurajai taga adinakare kota tercinta Oh sayang ke kau laju mana di dunia mapi keundaan mapi indah disangko siriko pipi sinan gua memakan jawi. Indah disangko baco iko sampai ini anu dapet di malam imani dapat di masalah olalai batas kape batin bajalah batinan risau dan bau galah pandai makan bulan padolan